аймаа Хакасияның иң сидік оңдайлығ районнарының пірсі. Чыл пасталарға аның кредит алымы 130-ча миллионға читкен. Ол санда 45 миллион республика алымы. Бюджет пірігістерінің счёттары пазох чабыл парар тіп хорғыс пар, теен райондағы депутаттарның тоғазығ тузында Сергей Сокол. Финанстар министерствозы сидіксіністерні чахсы пілче, че нандырығны пасхазына артыпча. Территорияны тилітчең ӧнетін программа кирек, анда хайдағ тусха ниме ит салары прай пазыл парар, хосхан ол. Бюджет чуғы ӱчӱн сурығларны пӧгіп аларға киліспинче. Аймахтағы хайзы аалларда ісчең суғ чоғыл. Аны алҷаң орын идерге трубалар саларға кирек. Аймах кінінде суғ арығлаҷаң станция пӱдіре уғаа майын парча. Проект пічіктері 2 чыл мының алдындох тимде полғаннар, че пу тусха кирексініс тӱс парыбысхан. Ӧӧркі чӧп чонға кирек тураларның пӱдіріг паза тыхтағ тоғыстарынаң устап парҷаң ӧнетін структура тӧстеп саларға кӱстеніс итче. Республика ниме ізенерге, анзын депутаттар 3 июльда истіп аларға пӧгінчелер. Парламент сессиязына правительство кізілері хығыртылчалар. Паза оңдай чоғыл, правительство чазында бюджеттің парызын ӱзӱрербіс, прай киректі сыннаң пілерге сағынчабыс, теен Сергей Сокол. Республикадағы чол предприятиелерінің пірсі, Таштыптағы ДРСУ, уғаа сидік оңдайда, чабылар пазында. Аның налогтарҷа паза пасха даа алымнары 45 миллион салковай саналча. Лизинг чӧптезіглері тохтадыл парар тіп хорғыс сығысча. Устағҷы чооғынаң предприятие чол тӱзетчең техника паза таарлығ тартчаң автомобиль чох халарға айабас. Асфальт заводы олох списокка кір парған. ДРСУ-ның ӧмезі узы пазына сығарға полызығ сурап, ӧӧркі чӧпсер айланыс ызыбысхан, тіпче парламент кнезінің орынҷызы Леонид Быков. Республика тың кирек предприятиені хайди хайраллап халарын транспорт министерствозы правительствонаң хада сағынып пӧгерге киректер. Ӧӧркі чӧп пу сурығдаң тастыхти турбинохча. Парламент кнезінің орынҷызы эксперттер чӧбінің чыылиин иртірген, анда ідӧк правительство кізілері араласханнар. Предприятие Таштып аймаана тың кирек, ол райондағы, Абазадағы автомобиль чолларын кӧрче, ол чӧптезіглер ит салған, оларны толдырарға кирек, теен Леонид Быков. Таштыптағы ДРСУ-ның ӱлӱзі правительство кізілерінең палғалыстығ. Транспорт министерствозы 3 июльға читіре сидік оңдайдаң сыхчаң план тимнеп саларға кирек.